Zasługuje na to miano tak w cudzysłowie, tak samo jak jest w cudzysłowie ludowy, bo jak wiemy haft kaszubski został zrekonstruowany przez Teodorę Głogowską, rekonstrukcja tego haftu nastąpiła w latach 20. XX wieku, czyli 1906-1920 i został zrekonstruowany, czyli jak gdyby utworzony od nowa. Ale ta ludowość, jak gdyby on się uludowił poprzez tą pasję tworzenia, odtwarzania i tworzenia nowych szkół. I myślę, że na tej podstawie tego fenomenu tworzenia nowych szkół można powiedzieć, że jest kaszubski. Może nie ludowy, ale na pewno kaszubski. Haft kaszubski posiada poprzez utworzonych mnóstwo szkół, jakie na przestrzeni wieków powstały, posiada tyle elementów wspaniałych i pięknych i fascynujących, że należałoby właśnie te elementy najpiękniejsze pokazać, które reprezentują haft na ceramice. Że wydaje mi się, że te próby, które są robione, nie pokazują tej najładniejszej strony haftu kaszubskiego. Dekory na kaszubskiej ceramice, kolokwialnie mówiąc, są po prostu nieładne. I to jest przykład, że haft kaszubski nadaje się do nowoczesnego designu, wymaga tylko nowoczesnego myślenia.